本日は JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は中央ライナー2号東京行きです。途中立川、新宿に停まります。全部の座席が指定席です。指定されたお席をご利用ください。車内はデッキ、トイレを含めまして全て禁煙です。次は立川に停まります。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Chuo liner bound for Tokyo. We will be stopping at Tachikawa and Shinjuku. All seats are reserved. Please do not smoke in this train. The next stop will be Tachikawa.